अतोप पाव मन कुकी सिंगी मंगलांदा गवर्नमेंट की मिशनरी सिंगी कांगपोपी सुचांग पुलंबी सेमगी प्रोजेक्ट प्रपोजल सेम सरम ले हबा अपदिन खतंग मेम तेंतक न थमजगे मणिपुर थोकलिबी इरांग असिगी मरक्त कुकी सिंगना तोखाइपे एडमिनिस्ट्रेशन अमा पियो हाइना डिमांड तौरिंगे सेरासिदा मणिपुर गवर्नमेंट की मिशनरी सिंगसु अतमना कुकी जौगी डिमांड सिदा मतेंग पांगसिंदना स्ट्रेटेजिकल प्लानिंग तौरब्रा हाइबी अचौबो वांग अमा लाक्ले हेरी थोकलिबी इरांग असिगी मनुना कुकी जौ ताबा मफमसिंगदा गवर्नमेंट की अयाबा याउदना अमदी इन्वायरमेंट क्लियरेंस याउदना थोंग क्या साजिले हाइन अचौबो वाथोक ओइरिंगे सेरक्त कुकी जौ ताबा मफमसिंगदा स्ट्रेटेजिकली फाउनब यानबगीदम अखंदना प्रोजेक्ट प्रपोजल क्या मणिपुर गवर्नमेंट बाईपास तौरगा सेंटर थारब्रा हाइबसी मेकई क्यादगी हंगदुना लाखनी सेरक्त कांगपोकपी सुचाम पुलंबी सेमबगी प्रोजेक्ट प्रपोजल सरंबगी वफम सोशल मीडिया दा वायरल ओरख्रे मणिपुर टॉप चैनल की मेकई मरुएबी ई पाउसंग मैम थमजगी अहानमदा मंडलेदा इमा पंथोइबी इरा थौनी थौरम पांगथोख्रे मैतई काथे इंडिजिनस डेवलपमेंट एसोसिएशन मीदान सिंधुना म्यांमार की मंडले रीजन मनुंगसना लेरिबा अमरापुरा टाउनशिप मनुंगदा nganthoiribi ima panthoibi gi leifamsingda hailai katuna ima panthoibi gi ira thauni thorom mai pakna pangthokre mida gi general secretary hais wehengbam haithoibina thadorakpa seul aman hai thauram masibu mai pakna pangthokpada achauba thaudang lokhiba mida gi yek salai sa ens ngangom moirangsa hais wehengbam haithoiba luang ke longjam puron khangba angomsa em ningthaujam singlemba mangangsa ti yambem inunganba kumansa ti sorokhaibam lamjing bisanu salang laisangthem s thongam lingjelaibi sanu amadi huidrom nawe maitei kathe yelhomi sakut khongthang lu midagi thomi singna ima panthoibi laisang singna ngamjaba hailai athen pona singba katpagi thoram madu pangthoki hari yek salaisa singi tawdaba yadraba apunbagi lingjal sakan hinaba haibisi yek salaisa singi mathoni ima panthoibina yek salaisa pumba yaifaba pinaba oirasanu haina susirol asina makhatana phongdorakli amaromdana naga taba mapham singda ngamkhai sambal khanaba thaurang yaba ngamlo NBCFM Indo member ngamkhai paringi Manipur sarukta naga taba mapham khaktada ngamkhai sambal khabagi thabak sathanaba India government ki thausul yaba ngamloi hena Naga Village Chief Federation Manipur NBCFM na phongdorakli NBCFM ki wangloi Darthot Peter na phongdorakpada India government na Indeka member ngamkhai paring Manipur ki sarukta naga taba mapham singda ngamkhai sambal khanaba khan ki bawapum adu Federation asi anisuba assembly na yaba ngamloi hena yetnaba yaudana warep rawri mahak na hai naga taba mapham khaktada Indo Myanmar border fencing taunaba India government la khulakliba thaurang asi naga singi hakmat pa amadi yalomi singi hakkanana piriba United Nations Declaration gi wafam khongauna bani maram asina Tamenglong Sandel Urkhul Kamjong None amasum Sanapari district khundar naga miyam gi yefana bamadi hakkanana federation asina pirakpa directive khudimak naga village sipsingna ngana satpiu haji asina pirakpa directive khudimak naga village sipsingna ngana satpiu pausna makataraduna Indo Myanmar border fencing the Mizoram amasum Nagaland government na kana yaningdaba phongdoklagasu Manipur amasum Arunachal Pradesh government adi ngamkhai sambal khanaba center da kana taksilibani Manipur lenga ki maikei digi lepak ani gi ngamkhai pulliba kilometer sahunga maudragani pan sangba Manipur gi saruk athubu matamda mapung phana ngamkhai sambal khaduna militant sing amadi atai pamdaba thawong ama thawong kya ngamkhai paring da sathaba thingbinaba taksinkhibani Chief Minister Nongthoma Berena su Union Home Minister Amit Shah amasum Ministry of Home Affairs ki official singda ngamkhai sambal khabagi thabak thujunanaba takshinduna lakhibani Manipur ki governor Lakshman Prasad Arsayana handak Tenopal district ki border town Morire satuna mari lenaba official singda ngamkhai landuna militant sing sangsilaktanaba amadi atai hostile oiba thabak singsa thaba thingnaba ngamkhai sambal khabagi thabak khumanggyang sinanaba sangsinanaba khangan balaikrabani hari Myanmar amasung Manipur ani kilometer sahunga maudragani pan ngamkhai pulibani masugi manungda kilometer kun khak sambal khabagi thabak mapungphana losin bada ngairibani
Myanmar ga Arunachal Pradesh kilometer sangwa ga kun, Nagaland gi kilometer sani ga tara ga manga, Mizoram da kilometer sangwa ga tara puna kilometer lising amaga satru ka nifu humdoi, India amasu Myanmar ani gi ngam kai pulli bani hanisu paus da makhatari. Makasa tharak poina kanglei paki mairag editorial myamna thamjari, supam nompham khangdaba miyoibigi masing hengalakli basi lengan osi yengduna laikhigedra. Manipur thukliba sahi amaga tha mapan suraklaba kanglup anigi lalasi barat lenga amadi Manipur lenga ani na lusina na bo khotnadana laibagum tawribasi yamna lali. Manipur lenga isaw sawna laina lalasi lusinduna tang durai taba Manipur ama oina bo khotnadriba asi lenga asi mamingtagi oina lai haiba takani. Kanglup anigi lalasi maram oiduna Manipur si kangkhong sai lamda mama haiba to oiri. Singtam anigi miyamna maramda Manipur gi mapham singda maningtamna satok sin tawba ngamdri. Masina lairaba lami sinmi singna masing yamna laiba lamda masigi miyam kham thengna awaba haibatu oiri. Nomagi suraga sajaba sinmi sing supam nompham leitri. Masina sara henba imung kaya nomagi masing helakli. Hausung Manipur khajitang oiraba su sapaba punsi amada lairibasi Manipur lenga ki karmasari oiriba torop sariba miyai khuzo khara asidana oiri. Miyamgi marakta lairaba amasum inakhun mahaibadu khaidokduna lairabana aduki matik supam nompham khangdana hingba haibadu haujik sapsana thokli punama sigi mathakta wakhal gi lainana naba miyoibigi masing yamsilakli masa masu ningthina sema ngamdaba larik leisu tamhanba ngamdaba loinana nomagi sara ani phawbu suna pisaba ngamdabana mama mapa sing suicide tawduna siningbagi wakhal phawba pokpa haibadu oiri khudam oina Manipur gi miyamna laikha gi lambida saruk sin tawbu yadabadagi lalun itigi thabak tawduna senthok lambi oiramba kya gi lambi thingjingkhre Indo-Myanmar border trade mapung phana sathaduna More border town si Manipur gi tanatana Manipur Bharat pumbagi lalon itik oiba mapham ama oirambadu ngasidi Manipur thokliba lalasina pura kakre maduna lalon itik tawduna imung pujarama miyoi sangi senthok lambi edu kakhibadagi hainingai leitana awaba haibtu ori masina loidri Manipur gi lifeline oiriba national highway ani Imphal Dimapur lambi Imphal Jiribam lambi ani asisu satok sin tawba yakitabadagi lambi asida satuna lalon itiki thabak tawramba kya dasu punglep lepkhre oiriba phiba masida Bharat lenga amasu Manipur lenga anina mayek sengna khangna Manipur miyam gi awaba si usinadana nungaidana ningaidana laithokliba si yamna lali punama sigi mathakta kanglup anigi lal asina mayu mai kai tuna mai thadok pikhraba imung kya gi miyoi lising humfurom haujik tungan relief camp singda sahi amaga thatare asi awaba punsi maril amada lairibani kaidongai masagi mayumna satuna laigadagi haiba khangdana mamitagi mapi tana kaptuna makhoi masagi halanbiyu haina lenga khaijaduna lairibani maramaduna haujik Manipurda thoklibu lalas Manipur lengan athuba matamda loisinanaba Manipur gi chief minister na mangsul thaduna pangthoktuna MLA singa punna Delhi da satuna prime minister amadi atai lusingba sing unaduna laukham thokpa thaudang adu launa ba khona phamthui madu natrabadi lalasin maram oidun supam nompham khangdraba lamdam sigi miyam saningai thingai leraktabadigi sana siba haibadu soidan oirakani Nungaibana awaba khangdi haibagum thokliba lalasina aikhugi lengak roisingdi awaba saruk khangdi haiduna ningaidana laithokpadi yamna langani maram aduna lalasi athuba matamna lusinana ba lengak roisingna honaduna laibak miyambu maningtamna subu nombi lambi edu pina bu khona phamthu heba kanglei paki mairagi editorial myamni special content oina thamjari Makasa tharak poina topa paom rims ta thabak happy gani haina miyai kunga mathoidigi lupa lak yang khagi nithu hena khomga lambi Somi ki matakta legal action laukalagani RIMS authority RIMS the attendance mali driver nurse amadi chakidar na singbu tungan post kya gi thabak hapi gani haina miyoi kunga mathoidigi punna lupa lak yang khageni thoi lising nifu khongot khri haidiba somi hana RIMS ki staff oirambadagi thabak tagi laukthraba misakni ma ki matakta nauna wokat kya lak liba siga mari lainana ain gi weba thabak lokatna basu thaurang tawba loire haina RIMS authority na thadorak pasirol asina aman haidi Solution makata na haidi bana RIMS authority na thadorak pasirol amagi matungina RIMS ta contract lab attendant oina thabak tawba la lambung takhilamam laikai digi maibam ningol loitongbam ongbi somi devi mapu repi gi ming loitongbam Johnson singa haidi bana PSina miyoi kunga mathoi digi thabak hapi gani haiduna sel khongwat khri haiba wakat ama RIMS authority da phangki Masigi matungina RIMS authority na thijinbada RIMS ki Department of
Microbiology da lab attendant contract thabak tawramba Somi Devi hairiba nupi asina yamlaba senpam khongbatkre haibasi khangngki adubo loitongbam ongbi Somi Devi si kumja English ngani ka kungani thoki December da makna handak miyoi kyana thabak hapi gani haina sel khonggatlira asigumba matam aduda miyoi amadigi rims da thabak hapi gani haina lupa lakh ani lawramba mari lainana rims authority da thabak dagi thadat khraba misa amani Maram asina hausi rims ki director oidiba sida Somi Devi hairiba nupi asina chathariba thabak singa siga hiram amataga mari lainadi ma kumasa khangbasu laithi rims authority ki oina hospital sigi thabak hapagi matangda transparency laina mari satna kalon ngakna pangthok pa haiba sida chap saba phirip lei maram asina asigumba nam thak tawduna miyamdagi thabak hapi gani haina sel khom liba miyoi sing sidagi lebak miyamna section view handak Somi Devi gi mathak lakliba wakat asiga mari lainana ain kueba thabak sing laukatnaba thaurang tawba lei loi rims ta thabak sangbaga mari lainaba e paw sing miyam rims ki official website tigi khangnaba honabiu hairiba website asida thabak lawbaga mari lainana e paw kudimak mayek singna thagatuna lairibani kanagumana rims ta thabak hapi gani haina sel khom namsingba thengnabirabadi athubuda rims authority ta paw pibiu haidinsu paw sida makhata na pali Makasa tarak po ay nato papaom na. Pakistan da SCO gi summit pangthok kada benumit mangani gi mangoy na Rawalpindi amadi Islamabad ating mathamkre. Pakistan da Shanghai Cooperation Organization SCO gi summit pangthok tringi mangoy na numit mangani gi matamasida capital Islamabad amadi Rawalpindi da numit mangani subna business tawda ating mathamkre haina pawi source amana phungdorakri. Numit mangani subna business tawbura atingba thamjilakhiba sinamaram oiraga maru oina restaurants wedding hall cafe amadi snooker club singda sound atingba si leiragani atingba khongthang asigi lokhalakku saru oina stations house officers singna business owners singdagi grantee bonds collect oi tawbani masna maram oiraga business owners singadu police station da kokholamba security bond mention hangani hairi Hariba matam asida city asida business ka mari lainaba thabak thoram sing punamakta atingma thamgani haina su report awri Adiyala jail da leiba bandi singbu hariba matam asigi manungda court puthokpa yaro hari October 13 ki matung tarakpada maru oiba case sing adugi hearing adu reschedule tawno khankre Islamabad city gi mathol wangna saba dalan singda sniper shooter sing thamgani roinana commando season adu ngak singani Norukha Saklara Air Base tagi kilometer ahungi radius ta Telanga paiba madi khunu paiba na singmus athingba thamle hari Nupi police officers sing mateng pangba authority singna yumthak kunthraga nipan na leidiba prison net sing lathok paukre civil defense ki officer punamang no si area adu prison net tagi clear ohengani haidin su paus da makhata na phongdorakli aduga hausi ko ina di mayam paus matang sa lusinjarage amasum mayam puna no update ngamina si